Bonjour, bonjour à toutes, toujours avec un grand plaisir ke mi retrouv azot chaque matin pour se kozer La Réunion en direct depuis Saint-Pierre. Mi tien a remèrsié les personnes ke lé konèkté la, que ce soit sur les réseaux sociaux, Facebook, YouTube et aussi sur Télé Kréol. Nou lé la du lundi au vendredi entre 6h, 6h25 pour fé in kozé La Réunion, hein, kozé sinp, sinp. Nou pran in ti pé laktialité a gosh é a droit la, é nou fé profit azot, sèt lé intérésan, i sanm amoin intérésan. Et puis, entre 6h05 et 6h20, zot i pé intervenir sur la télé, hein, zot néna in ti kékshoz, konm i di, pou dir, hein, zot néna in doléans, konm i di, hein, zot i pé, hein, nou lé la, nou va fé pas azot en direct au 006 157. En tous les cas, nou va parlé aujourd'hui, comme d'habitude, avec ce fameux Covid, ke lé toujours la mèm, mèm, banna i anons anou 142 nouveaux cas en 3 jours, cinq qui sortent, i fé parti du variant sud-africain. Après, nou néna aussi les 142 cas de Covid sur ces 3 derniers jours. Alors, néna des cas de Covid de variant sud-africain, moin mi di azot, hein. Trois enfants issus, ils sortent de la même famille, la gagn sa. C'est des personnes qui sortent là-bas du côté de Mayotte ou sinon ça, a été en contact avec des personnes qui sortent là-bas du côté de Mayotte avec ce variant sud-africain, ben, i mont à neuf quand même dans notre pays, La Réunion. É konm mi di souvan, Air Covid, ben, i débark toujour le bann zafèr. Mintnan, mé zot i koné ke La Réunion, ben, pou vnir isi, na des motifs impérieux. Justement, parler sur ces motifs impérieux, néna in flou depuis le commencement de la crise du Covid-19, néna in gro flou la-dsi. Na mèm des personnes i poz azot la question, hein, c'est vraiment du n'importe quoi, ce motif impérieux, parce que ou pé invoquer un peu n'importe quoi ladan. C'est comme si ke la mèt sa konmsa, hein, juste pour dire ke na in ti loi ki la été voté, hein, sans plus, hein. Motif impérieux, ou pé dir, ou momon lé malad, ben, ou sa va voir. Ou néna zanfan lé malad, ou sa va voir. Pétèt ou pé invanté osi. Ben, sé pa la pou ni kontrol aou pour ces motifs impérieux. Nou lavé vu en pleine crise de Covid-19, hein, personne n'a été quasiment verbalisé pour justement motif impérieux. Du moment ou ékri motif impérieux dsi, ben, la, i sa pa demann aou kosa i lé le zafèr. Nou néna osi, dan se zafèr-la, dan se Covid-19 la, ce qui un peu dérangeant pour moi, c'est comme i voi, hein, donc c'est un peu du n'importe quoi, avec les mises en septaine volontaires. Alors, zot i vi demoun i mèt azot, i anfèrm azot tousèl dan in kaz, lé in pé konpliké, hein. Donc, mi pans ke demoun i rèspèk pa sa non pli. Après, nou va parler aussi des masques, toujours compris dans ce système-là. Moin, konm mi travèrs dan le chemin la plupart du temps, mi voi pa bann demoun mèt mask, hein, surtout certaines sociétés qui apprennent bann marmay à conduire, tout ça là. Le moniteur, i na poin mask, l'élève, le masque sous le menton, hein. Nou va dir ki fé ke c'est la chaleur, hein, aussi qui provoque ça. Mé la ousa i lé le respé, hein. Kan la loi lé an fas, ti voi la loi laba, koné, néna kat zié dan se bann véikil la. Banna i rogard la loi, é apré i voi la loi devan laba, i klak, i mèt le mask du tout, hein. Le non-respect du masque, bon, ben, zot na bo alé parler sur des plateaux de télévision, kozé, rakonté k'i fo, k'i fo, k'i fo, k'i fo, ben, konm nou di, mi di souvan, hein, gramoun la di, ou aba tout ki kont in rozoir, demoun i ékoutera pa ou. Donc, voilà, en gros, le zafèr. Mé par kont, si i trap aou su shemin, néna in pé la loi, ben, i taks aou in lamann, hein, donc, lé prévu dan se zafèr-la. Donc, si le Covid, le variant du sud-africain, lété anfèrmé laba dan lopital, konm banna i di, é zordi zour, ben, sa lé pi dan lopital, hein, i sirkil libreman dan shemin, le Covid, le variant sud-africain. Et puis la France la pèr in ti pé de sé zafèr-la, hein, parske mèm an Frans, laba, banna lé antrin kriyé, banna la pèr ke le variant sud-africain i ariv du koté de péi la Frans, laba, i di anou, bon, ben, i konfine, i mèt dé motif impérieux, tout sa la, tout sistèm. Mé an Frans, de la pèr de nouvèl variant de virus, hein. Néna sèt i sort laba du koté de du Royaume-Uni, néna osi sèt sort du koté du Japon, néna osi le Brézil, néna osi sa variant, Lafrik néna la sièn, pa mal de péi, bin, la Chine néna la sièn osi, inkièt pa, néna dé péi, néna zot variant ki, bin, zot i di pa osi, in. Donk, voilà, an gro, lé zistoir de variant sur le Covid-19. Alor, néna in paké, voilà. Lété prévu, in, o tou débu, rapèl azot, kan banna la di anou ke sera difisil a éliminé se zafèr-la. É sé in pé kom la grip. Bin, shak ané, la grip, zot i kré dé vaksin pou fèr an sort, na dé nouvèl soush. Sé nouvèl soush-la, bin, le vaksin, bin, i atak lé virus, mé le Covid-19, aparaman, antrinn zoué le mèm rol, in. Donk, néna dé variant, sétadir, bin, shak ané, nora. Mé la, in ti pé pli konpliké, vu ke lé variant, an kaziman moin d'in an, na plizièr variant la sorti. Donk, i mont ke lé asé konpliké le zafèr. Donk, le zafèr, bin, lé ka inporté, tousa, a La Rényon, in, de se bann variant sud-afrikin, i ariv isi. Apré, kan i di anou konmsa, i fo anpèsh le variant sud-afrikin d'alé an Frans, la, mi pans ke zot i fout de nou vréman, défoi. Parske kan nou sort an Frans, nou lé bien dakor avèk zot, kan zot i sort an Frans, zot i ariv, zot i sort an Frans. La Frans lé ranpli de ka, néna de pli an pli de ka de variant ki sort du Royaume-Uni, du Brézil, du Japon, tousala. Mé kan zot i sort an Frans, zot i voiyaz, zot la parti an vakans, tousala, an vakans dé nèj, parti bat karé, tousala. Èske zot i pans pa ke zot la pa ramenn sa isi La Rényon ? Sa la di sèrtènman amené, in. Si, la, zordi, parl du variant sud-afrikin, i doi pa arivé an Frans, é bin, an tou lé ka, le variant ki sort de lot koté, i ariv sèrtènman isi, a La Rényon. É nou, dan nout ti il la, avèk nout ti popilasion la, bin, nou lé bien pri dan se sistèm. Bon, sé la loi ki di ke, bon, bin, i pé pa intèrdir lé jan d'alé voyazé, in. De tout fason, in, koi kil an soi, nou lé pri dedan, nou nora touzour dé problèm la-dsi. Alor, nou va pasé, nou alé dirèkteman sur le tanpon la, avan de pasé sur ot shoz. Alor, mi rapèl azot, nou kal in ti pé, nou va revnir sur le Covid, in, pou dir azot ke si zot i vé vann flèr, zot na flèr, tousala. La komine Tampon, bin, i di azot, bin, samdi 13, 14 févrié, sé di, i fé la Sin-Valantin, mé mintnan, restoran, lé in pé konpliké, piske pli ki sa va, mi pans ke nora bokou plis de konfinman la. É donk, la Sin-Valantin, si zot i vé alé ashté flèr pou zot zézèr, pou zot lamour dou, kom nou di, bon, la komine Tampon laba, i fé sa du samedi 13 et dimanche 14 février, entre 7 heures et 19 heures, sur l'avenue Général de Gaulle. Lé bann demoun, lé bann patron ki vann flèr la, donk, alé azot, in, zot i pé inskri azot laba. Lé bann dosié i doi èt transmi avan le 8 févrié. Donk, nou va pasé osi avèk la Septen, la, ki pèrtirb la rantré skolèr. Zot la vi, banna la, néna kan mèm plis de 216 000 pèrsone, marmay la rantré a lékol yèr. Voilà, la repriz, le bann kour, bon, bin, lé touzour sou sé zistoir de koronavirus. Épi, nou néna osi lé profésèr, néna kan mèm pa mal ke la sort laba, lé an Septen, donk i fé in ti pé de pèrtirbasion la-dsi. É nou néna osi le lo de grèv, banna la fé osi, in, 800 ansényan kan mèm, in, 5 pour san de La Rényon lé konsèrné, i va pa asiré la rantré, mé an tou lé ka, lavé in grèv la, a Sin-Dni, pa tro lontan, zistoman, avèk, yèr, si mi tronp pa, avèk lé ansényan ki réklam zot bann lo kotidien de shak rantré. Nou néna osi le CHU osi, kan mèm, la parti batay laba pou fé in ti pé la grèv osi, kri in pé, in, bann sindika, par rapor a zot logmantasion. Tout le moun vé logmantasion, in, in bon pé, in, parske nou lavé vi, a shak foi i fé la, la CFDT, FO, tousa, bin la, i la bezoin in pé logmantasion. Bin, in pé, sé sindika, vréman, zot lé la pou bouz in pé lé bann sosiété ki anbosh la. Bon, mé apré, èske i ékout azot osi ? Èske lé sindika lé vréman dé vré sindika, ou sinon sa dé sindika kom sèrtin laba, lé a la solde du patron ? Néna osi, in, atansion, in, mi di pa isi La Rényon konmsa, in, néna osi. Alor, mi rapèl azot, in, tout sèt semèn, sa i fé la une de bann journal, télé, radio, tousala, demoun i koz in bon pé, ke se soi sur Facebook, ke se soi sur d'ot rézo sosial, tousala. Avèk le CHU de La Rényon ki lavé demandé a bann pèrsonèl de pa rèspèkté la Septen, la, sèt i sort an vakans, sort bat karé dan péi déor laba, pa rèspèkté ditou la sètèn, par rapor a sak zot néna dé fort tansion a l'intérieur, é donk, zot la bezoin de pèrsonèl, aparaman. Zot lé tèlman pov an pèrsonèl, donk i fo pa fé la sètèn, bin, sak la pasé la dèrnièrman. É in ti rapèl a la loi osi, la sètèn, sé in afèr ki lé obligatoir, in. Sé in trik ke la été fé par le gouvèrnman, sé dé zamandman ki la été voté laba, donk, banna i vé pa, machin. Donk, sèrtin anployé, bon, bin, lé pa tro kontan. Zot noré émé profit in ti pé de la sètèn, épi rèsté in pé zot kaz, kontinié zot ti business, konm nou di, in. Donk, la not d'informasion lé a retrouvé sur les réseaux sociaux, in. Zot i tap CHU, refus de sètèn, zot va voir, zot i tonm dési, mèm dan le motèr de reshèrsh de Google, nou néna sa. É voilà, donk la demann azot, a sé bann moun la, de pa rèspèkté la sètèn. É kan nou koné ke sé, kan nou antann parlé dan le monn la, an Frans, ke lé ka de Covid-19 i toush bokou lé médsin, lé zinfirmié, le pèrsonèl ospitalié, bin, i fo pa alé rodé ousa i lé le problèm. La, nou néna déza in ka vréman ke lé flagran, lé dovan nou. Alor, donk, si sa i spas isi a La Rényon, bin, ayèr osi, parèy osi, lé gars, fo pa dékoné, in. Nou sa pa dir ke rienk isi dan nout péi, na rienk bann zafèr konmsa, mé ayèr osi. Alor, sèt i soign anou, talèr, sèt zot osi, bin, i trap, i ashèv donn anou le Covid-19 sur sé zafèr la. Déza 6h11 sur Télé Kréol, mi rapèl azot ke zot lé dan le Kozé La Rényon, nou lé an dirèk dopi Saint-Pierre, La Rényon. Sa va du koté de Mayotte avèk dé kor ki la été retrouvé a Petite-Terre, laba, troi pèrsone é dé zadolésan ki la été tué an troi zour, in, troi pèrsone mor dopi vandredi 22. É plizièr kaz ki la été détrui par rapor o bann bèzman ke néna laba, in. Lé bann, in problèm ant sèrtin pèrsone, in, sirtou ant lé Komor é Mayotte. Na touzour u se problèm la de lot koté laba, é aparaman lé zotorité lé pa asé nonbré pou zéré la sitiasion. É aparaman, bin, i komans. Lané pasé, koman nou lavé komansé se zournal la, nou lavé komansé avèk dé problèm ke lavé a Mayotte sur l'insékirité, ki lé touzour d'aktialité, avèk dé jan ki alé manifesté zistoman pou ke la loi i fé in afèr pou zot. É la, bin la, na troi pèrsone ki la été asasiné o kouto, in, donk atansion, in, lé asé danzéré. Dé zadolésan de 14 é 15 an, bin, la di sé in nouvo shok pou la popilasion, ke, bin, l'insékirité, l'ogmantasion de la violans, konm moin lavé di azot, in. Dans un communiqué, quatre parlementaires de Mayotte, le président du conseil départemental et l'association des maires, Parmandi Madi Souf, la mont o kréno, in, pou fé resort in ti pé sa, in. Donk, falé fé resort sa dopi avan. Épi la popilasion a Mayotte laba, i di, bon, bin, èske i fo ke sé zot ki pran azot an min, é sé zot ki règ sé problèm d'insékirité la ? É kosa i sa pasé kan, si i spas la popilasion i sa fé sa ? Donk déza, la popilasion lé an tor, li la poin le droi de fèr sa. É si vréman li fé sa, donk, va arivé ankor dé gro, gro problèm. Donk, la Frans, sé bien, Mayotte fé bien parti de la Frans, in, donk, sé a la Frans, o préfé é o prézidan de la Répiblik é tout lé parlemantèr la, de trouvé dé solision zistoman pou pa ke la violans i ariv de lot koté laba. Déza, le péi néna kan mèm asé de violans. É voilà, an gro, lé zafèr. Nou va pasé touzour dan sèt aktialité la, lé kaziman fé de virus, coronavirus. Nou sa an Frans, lépidémi du coronavirus i ralanti pa, é la sirkilasion dé varian i trakas bann zotorité laba. Minis de la Santé Véran la prévu ke si le kouvrefé i fonksionn pa, bin, le gouvèrnman va pran dé mezir an mars, in, pou le moi de mars, in, pétèt in konfinman, in rekonfinman, konm k'i fo. Alor, sèt semèn, nou néna osi, normalman, sé mèrkredi, in, le prézidan de la Répiblik i doi intèrvenir, mèrkredi ou pétèt in pé pli tar. Emmanuel Macron la anonsé sèt semèn ke li va fèr in intèrvansion. É d'apré sak nou antann dir dan tout lé bann média, média intèrnasional la, nou néna Macron, normalman, le prézidan, i riskab de pran dé dé mezir, kom Véran lavé di, in, i doi pran dé mezir kom, par égzanp, fèr in konfinman pur é sinp, parske li lé pri dan le sistèm, pa posib osi, in. Donk, i fo ke la Frans i trouv in solision a in zafèr ke la poin solision. Donk, dir, dir pou li, in, donk, voilà. Nou va pasé osi du protokol du Covid, la, la été ranforsé dan lé zantrepriz. Le gouvèrnman i demann, i sava demandé, la, o bann salarié de pi porté de mask fabriké la kaz. Si zot madam i gingn fabrik mask, zot i gingn fabrik mask, atansion, bin, bientô sera intèrdi de porté tousa. I fo pasé vèr dé mask fabriké dan lé zizine, dan lé trik shirizikal, tousala. Bon, voilà, sé in mank a gagné pou lé pèrsone, parske, rapèl azot, bin, le pri dé mask lé pa doné, in, dan lé farmasi. É ankor, si zot sa dan la farmasi, rod mask laba, té i aport azot, di azot la poin ditou. Donk, voilà. Lé rekomandé, lé bann mask shirizikal, la, lé rekomandé an antrepriz, lé mask gran piblik, indistrièl, mask FFP2, mi sé pa koi, la, sa osi, lé rekomandé. Alor, donk, voilà pou lé zantrepriz, in, bin, la, i inform azot touzour ke le virus lé kontazié. A fors de dir anou lé kontazié, té nou kroira pi, in. Donk, le virus lé vréman kontazié. Kisa la anons zafèr-la ? Sé Laurent Pietraszewski. Donk, sé le minis de la Santé é du Travay. Nou va pasé a 6h16 dé drog, sur la drog, la, avèk lé zamann ke la été fé an 2020, 28 055 amann ke la été forfétièr, voilà, la été fé pou lé stupéfian, in. Donk, le nouvèl amann de 200 éro pou lé izaz de stupéfian la été itilizé, kom di azot, plis de 28 000 repriz, in. 28 000 foi 200 éro, té le gouvèrnman la gingn bon moné, in, donk, in. Alor, sa la été anonsé par, laba du koté de Rennes, in, donk, le prokirèr la anonsé sa. Philippe Astruc, donk, 200 éro kan mèm, sèt machin. Donk, nou na osi lamann minoré osi de 150 éro odela de 45 zour, é majoré a 450 éro lé fiksé. Sa rapèl azot, bann zamann pou le Covid-19, sa la raport kan mèm pa mal d'larzan dan la kès du gouvèrnman par rapor o 91 403 déli lé fé sur la rout, konduit san pèrmi, retré de pèrmi, défo d'asirans, tousala, in. Donk, banna i parl anou de larzan, du biznès ke zot la fé, la, zistoman, avèk la moné. Rapèl azot osi, la, pa tro lontan, la, nou lavé antandi parl dé famé radar tourèl, la, banna i komans a kasé mèm, in, pa tro lontan, sèt semèn mèm, banna la kas inn laba du koté de Sin-Dni, Salazie la romèt de fé dedan, si mi tronp pa, donk, voilà, an gro. Donk, arivé a in sèrtin moman, lé jan na mar osi, in, donk, de voir ke i ponksionn, i ponksionn, i ponksionn, i ponksionn, in, épi le gouvèrnman i pas azot avèk lé parlemantèr. Sa, sé dé bann boug lé trè, trè intélijan, tèlman intélijan ke mi arivra jamé, mi sera jamé parlemantèr, moin, té, moin pa asé intélijan. Parske, bon, banna i vot dé loi, mi di, oh, fransman, banna i vot dé loi, mèm dépité, tousa, banna i vot, i vot, i vot la loi, i vot la loi. É ou koné sé bann loi ke banna i vot la, sé touzour pou kok anou la loi, in. Donk, i vot jamé in loi pou di ousa gingné, i vot aou la loi zis pou gingné, pou gingné sur lé doi. Alor, imazine azot le nonb de milié de loi ke la été voté, in. Tout lé loi i kontredi lé zot loi. Alor, ou na in boug du parti de gosh, li vot in loi, le parti de droit i ariv, li vot in loi pou kontredir la gosh. Donk, le but, sé sa, zot ti jeu, sé sa. É la, le Covid-19, nou la vi osi, la fé travay azot in pé, le Covid-19, la, pa lé parlemantèr ni lé dépité, mé la fé travay in pé le gouvèrnman, ke la été abitié d'èt asi sur sé lorié, atann pasé lé zafèr. É nou la vi ke la kriz du Covid-19 la mèt azot dan in malizé pa posib, in. Zot la jamé fé fas a tousa, in. Touzour bien o sho dèrièr zot biro. Ah, mé la, la aktiv azot, se Covid-19 la, in. La aprann azot k'i fo travay pou gingn son salèr. Alor, nou va fèrm sa, parske nou na pa mal de shoz a dir. Talèr, banna va di moin lé anti-gouvèrnman, moin lé konplotis, tousala. Moin lé rien de sa, in. Moin lé sinpleman in boug kom zot, in. Bon, aparaman kom zot mèm, non, mi pans, in, oui. É donk, mi di a pé pré sak lézot, dan shemin, bin, i di, mé mi rékipèr osi, in, shemin, sak lézot i di, in. Donk, an séléksionan in pé, mé sa pa di ninport koi, donk an séléksionan in pé. Si mi sa di tout, oh, bin, la di boug-la lé fou, sa. Alor, nou va pasé o Gran Raid. Alor, le Gran Raid lé reparti pou lé préinskripsion. Alor, préinskripsion pou se Gran Raid-la, la komansé lindi à 14 heures, va continuer jusqu'au 28 mars 2021, à partir de minuit, l'heure de La Réunion. Le Grand Raid est prévu pour le 21 octobre, jeudi 21 octobre au 24 octobre 2021. Alors, ce Grand Raid-là, il regroupe quand même quatre courses d'intensité différente, hein. Néna tout sort kalité ladan. Alors, nou néna la Diagonale des Fous, nou néna sé inn dé trail les plus durs dans le monde, ce qu'il dit, et l'association Grand Raid a annoncé le lancement des préinscriptions, comme on a dit. Donc, li néna la foi, hein, mi vé dir, le prézidan, parske lé pa pré de, le Grand Raid sera le Petit Raid, comme nou la fé la dernièr foi, hein. Les gens sont obligés d'aller courir, enfin, nou port pa la shas la-dsi, nou diré ke, bon, ben, espérons que toute la situation va améliorer, et puis li va gingn fé son Grand Raid laba. Donc, en plus, néna in pé, li doi fé ranbours azot la, non, sé la pa gingn kouri la. Bon, néna in ti moné pou gingn dési, pou rékipèr zot afèr. En tous les cas, nou atann sa, nou va bien voir kosa i spas, hein. Donc, la dernièr foi, banna la fé zot protokol, tousa la, la éjèkt azot, hein. Et donc, la, banna i revien. Nou va partir du côté de l'île Maurice. L'île Maurice avec un ministre et un ancien commissaire du capitaine Wakashio devant le tribunal. Les trois prévenus, ben, devant le tribunal de Port-Louis laba, ministre de Commerce et l'ancien capitaine du Wakashio, hein, ben, banna i antann azot pour les histoires du Wakashio, justement, hein, là-bas. Le 29 janvier, l'ancien commissaire sera convoqué le 8 février. Le capitaine, lui, est fixé sur son sort, hein, son demande de remise en liberté, elle a été rejetée et le boug la retourn en prison. Voilà les affaires. Nou va pasé au mot en créole, dan nuit na poin batay. Alors, dan nuit na poin batay, ben koi, in boug i di, oté, fé out afèr. Kan li di oui, un oui sans intérêt. Donc, dan nuit na poin batay. I vé dir osi, ben, si par égzanp, li di ou fé in travay pou li, li di, oui, fé sa, ma pèy aou apré. Donk, dan nuit na poin batay, sétadir li pèyra pa ou, li fera pa rien pou ou, hein. Ou sinon sa, li di aou, mi sé pa moin, alé fé in travay dan sa kour é grat in pé zèrb pou li, ou sinon sa, alé fé in afèr pou li. Sé konmsi li di, té, fé in afèr gratuitman pou moin, mé non, dan nuit na poin batay, i vé dir koman ? Ben, fé, apré na oir. Bon, OK. Si gingn pèy aou, si gingn pa pèy aou, pèy pa. Nou va fé le mo rényoné foutan. Alor, koté k'ou fé in foutan pou in moun, sétadir k'ou di in kozman zis pou toush ali, par égzanp. Le mo foutan, sé in mo ke lé itilizé, la plipar di tan, lé zan i pran mal, in foutan, in. Kan ou antrinn bien asiz, le gars i di aou koman, ben, ou sé in, ben, li sé in prézidan, in, li sé in prézidan de la Répiblik, in. Ouais, sé in foutan, ou lé pa prézidan de la Répiblik, fé in foutan pou ou, in. Ou di, ou sé, mi sé pa moin, ou sé in shèf de mi sé pa koi, mé ou lé pa sa, ben, sé in foutan. Le moun i di, ouais, té, sé in foutan, in. Té otan fé amoin in foutan, la, non ? Bon, voilà, sé in foutan. Nou va pasé sur la météo à 6h22. Le temps sera couvert par place. La pluie lé prévue l'après-midi aussi, il est prévu de la pluie, hein. Donc, voilà. Du côté de Mayotte, pareil, avec un temps plutôt mi-figue, mi-raisin, il est prévu aussi de la pluie de l'autre côté là-bas le matin comme l'après-midi. Et puis, l'après-midi, ce qu'il dit la météo, le temps sera un peu maf-maf, hein, du côté de l'île Maurice, nora le soleil, couvert, nora aussi un peu de pluie de l'autre côté là-bas. Voilà, se kozé La Rényon la, la fini. Mi remèrsi azot d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou demin matin à partir de 6h. Si sa mi di azot, tienbo séré, larg pa, ni artrouv.